wahu tohrohr ong ketido wet, senior pastor, patehng senior pastor kan, president en Kepin Lapalap, mie Kauno wehi, lapalap akan koaros, wilipe koaros oh mahsen, mahsen en kaweid sang atail kupwuren rahnwet. I pahn patohwan wadek irail sang nan pwuken Madiu, nan Madiu, irelaud 6, iretikitik 23 oh 24, I pahn wia wasahn kaweid en rahnwet, nan kaweid wet mahsanih: Sises eri ketidahng pohn pwoht ehu, sapwellime tohnpadahk ko ahpw iangada. Ni ansowohte, lapalahn kisiniei ehu kohda nan leho, oh ilok kan pwungidahng pohn pwohto, likamw re pahn aduwelirailla. A Sises ketin seisei. Ih met sapwellimatail wasahn kaweid. I men patohwan tiengki ei tungoal kaweid, sin soikis, ie soai Baibel, kitail koaros ketin karonge pipihr en sounpihr ieu me wiawi sang Pohnpei mwohn wehin Ruk oh lelohng Pahpao. Nan sounpwong riau samwala, ehu samwala de rahnwet, I kin iang patohwan pwanda ei tungoal news, pwe I men wadek kouspen koasoipen sounpihr wet. E wia soai kapwuriamwei ong kitail mehn Pohnpei kan ahpw mehlel mehn FSM, pwehki e wia accident en sounpihr. Soangen accident wet malaulau e wiawi nan sapwellimatail FSM wet. Keieu, I patohwan wiawi Yap. Keriau, wiawi Pohnpei. Oh kesiluh, wiawi nan Ruk. Mwail kan me iang kin mahsanih tohn wai me patohwan internet. Mwurin wihk riau, accident wet wiawi. Irail kasalehda nan YouTube tungoal satellite, e pele sounpihr wet, e pipihr kohdiong pahn soko. Sansal me rahno ekis edied. Kapehdek kan me wiawi ong pilot, sapwellimarail me ekis koato. A irail kan me iang sounpihro, irail patohwan me sohte ilok laud re kilang ni ansou me re kohkohdi. A nan arail kohkohdi me re nohk ile. Nan satellite kasalehda me ia ni sounpihro kohkohdiong pohn runway, ekis mwekimwekid. Ni ansou me sok, kaiahn kan ekis te sok, anlahsang wasahn wet longehng nan terminal de wasahn sounpihr pahn dihdi. Sohte patohwan ma kumwail iang mahsanih. Duwen ei patohwan, soahng koaros mwahu, kohkohdi oh sok, a pahn edied wiawi, mwurin ansou kis, sansal me sounpihro lel nan sehd. Oh pwurehng pil pwourda. A pahn ansou me pihrla, kapin sounpihro sohte kakada. Mwahu sohte me pwourda. Oh pilot kan give up, irail kaweid machine, kemehla. Irail tepda, irail nohk. Me duwehte nan wasahn kaweid kitail. Mwail kan me kin iang sounpihr. Mwohn sounpihr koaros e pahn kin pihrda mie kaweid. Kaweid kan me kin wiawi, keieu ma komw pahn mwohd wasa me exit row, wasahn pedoi ong ansou karuwaru, Kitail pahn kaweidkin komwi keieu, ke kak sawas, ma mehkot pahn wiawi, ke kak pwosangada wenihmw. Ansou me I patohwan iang mehmehki pwehki wasa pwukat wiahla wasahn upgrade me komw men first class, ahpw sohte, ie wasa me re pahn kak upgrade komwi. Ni I kesempwalki, maing ko, nan kaweid kan, nan news kan me I patohwan wadek, e rasehng sapwellimatail ieias nan ansou wet. Nan ansou wet, e rasehng kaweid kan me kin wiawi, wahnpoaron men, sounpadahk men, ahi kin ket mwohn. Irail stewardess kan me kin kihda kaweid, duwehte kitail wahnpoaron, sounpadahk. E me mwohn iang ipwidin soupihr wet, I patohwan tuhwong company, me kin wia news, Australia Press. Ansou me se koasoakoasoia pene, I patohwan, I ahpwtehn wadek news oh lel me se kerehdi mohngiong, I patohwan ni pahn mwail. Ansou me se patopato, lel me se nohno kahpene. Oh ih emen me iang soupihr. Oh lel ansou me se patopato pene, e ini koasoia me I saik kamehlele me iang pitila. Irail kan me kin patohwanda kaweid, me apwal pahn lel, ma I pahn tehk, e mie mehn live. Irail en soang, me pahn aramas patohwan. Live. Ma I pahn wai, answer, ekei patohwan, ma I pahn ale, ien te kumwail kan, oh kumwail saikinte nan kupwurmwail kan, oh ni ansou me kumwail mwohn oaralap doh, ma I pahn wai, kumwail kak koasoakoasoia, ni ma I pahn pisiei, kumwail kak pitila. Soahng wet sohte wiawi pohn sohpo, pohn Koht. Iet me I men kak sukuhlki karasahieng sai wet, wasahn kaweid. Irail ko, nan wai ia wadek news, irail ko me kin kihda kaweid, irail me tepin salohda wiliwil nan soupihr. Duwehte ni wasa pilche. Irail me kihda kaweid, wai, ale, ien te mwahu, oh pahn wai sano, pahn koasoakoasoia. Irail dikio, mie wiseli pahn pou, oh mie mehn tenkiu pahn sewese aramas en kak iang. Irail ko me kihda kaweid, irail me kasalehda aramas ar worship nan soupihr oh irail me tepin iang pidoi, ehu koasoia. Ehu koasoia, irail me tepin iang. E pwukoahn kitail mahsen en Kauno. Nan wasahn kaweid, duwen Madiu e ntingihdi me karuwaru, e mahsanih, irail karadahngete pohn Koht. Sises karadahng pohn Koht, e ahneki sapwellime wahnpoaron ko, ni ansowohte e pahn kisiniei. Mwo kitail pahn tehk, Luk ni e ntingihdi, e pil kitail picture ieu me irail lelehr wasa kis nan mwaren Lehm. A engieng ahpw wiawi, oh irail saloh. Sapwellimatail wasahn kaweid, I pahn patohwan pwukoahn kitail ong application. I pahn patohwan tepkihda ngehi. Nan pahr wet, e kin ahi pil ehu iang ie kupwuren nan MCA. Mwein ngehi kelehpw me komourki nan report en pwupwidien sounpihro, pein report me koaros irail pitila. Mwurin rahn ehu, I pil direkda me emen ene. Nan mahsen en rahn wet, me kitail pahn wadek oh kaimwisekala, emen me Sohte iang pwunodki mehkot, ahpw koaros pepehd. Me pepehd kau koaros, irail me pwunod. E mwomwen mie kekehr ong nan koasoai en Tohn-Irong. Mie me sohte kapwaiada pwukoa, kahrehiong ni accident wiawi. Mie ahmw pwukoa nan sounpihr wet. Kaweid me kin kohda nan sounpihr, katengehdi ahmw pirap, katengehdi teng. Mwohn pihrda koaros, mwohn tokedi koaros, fasten your seat belt. Slowly and tight. Irail limelimen me dahme mehla, katengehdi pirap rohng. Ni ansou me kiera, sohte pirap. E sohte mi nan sehr, e sohte mi nan warangan, ahpw mi pahn sehr. Sapwellimen mahsen rahnwet, seiloak wet, e wiawiher oh sohte emen mehla. Ia duwen atail pahn apply-ong kitail mahsen rahnwet? Ire me kesempwal, mie ahmw pwukoa, mie ahi pwukoa, mie sapwellimatail pwukoa. Ma accident pahn wiawi, kitail koarusie pahn epweliki. Kitail koarusie pahn isihswilihala accident. Kitail koaros kak pil pweliki. Dahme kahrehda irail me pepehd kan me kediropwki oh isihswilki, a me memeir soh? Dahme Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail? Irail memeir, kitail pepehd. Dahme Sises mwomwki ansou apwal wet? Ih me I men patohwan keimwseklahng. Sises Koht emen, e sohte kin seimwahu. Nin rahn nipwong e sohte kin ketin seimwahu. Soun nting kat me ntingihdi me e seimwahu, nin duwen ih aramas emen. Sises Koht emen. E mwahngih mehkoaros, ketiket wasa koaros, ansou tehkis. Sansal en wasahn kaweid e pahn keimwseklahng. Nin duwen e wia Koht emen, ihte kelehpw me kin kangoang de mahsen soahng koaros kin peikiong de pweida. Ahi me wiawi, kisinieng oh ilok peikiong Kauno. Ni ansou me e nda tokedi, e tokedi. Tehnpas atail MMCM, saik accident. A mwein e lel nan kisinieng ansou kis. Kitail kak pepehd, mwein kitail en salong. Kitail en tamataman me Koht, ih Koht emen. A kitail, kaidehn kitail me Koht. Sapwellime koasoandi, ni eh pahn lel emenemen kitail, e pahn mwomwen me kamedek oh suwed. Ih Koht, nin duwen eh mwahngih mehkoaros, ih me mwahngih dahme pahn mwahu komwi oh ngehi ni ansou kan. Kitail kak tengeteng nan mour en souleng. Pak tohto e padahkihong kitail nan Pwuhk Sarawi me sapwellimen Koht aramas kin ketin kolokol. Pwehki ah ketin kolokol. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me sohte mehkot kak irehdi sang kitail limpoak en Koht. Ma pil nan wehwe, de manaman en sampah, e sohte lipilipil, sohte kak irehdi sang kitail limpoak en Koht. Koht kin ieiang kitail wasa koaros. Ih me I perenki, I rongosang ohl en wia nuhs, I sohte lel ni souleng men, I tih. Kalahngan en Koht. I pil pwururte ngehi iang patohwan kalahngan en Koht. Dahme e pwuriamweikihla, e koasoia nan nuhso, wadekala soangen pweipwein aramas mehn Koht. Sohte wehwehki ma re pweipwei, de re kommwad oh dawehn. Kaperen accident ni sounpihro, e kak pes. E kak pes oh kemehla aramas, me patohwan estimate nan 300,000 ma sohte pahn expect. Pwehki irail linko, irail risk arail life, irail risk arail mour pwe ren kak sewese irail me mih nan. Kitail anahne en kak risk kitail mour. En kak sewese irail me kitail souleng kan. I kapingki rahnwet, pwehki ia doadoahk I wiawi nan wasahn wadawad. Pwehki anahne en kitail en sarawi. Ahi patohwan wehwe, ni patohwan daulih wasao, ni patohwan alehdi fundraising, wiawi mwo, a pahn sewese irail mehn Seipan kan me lel nan dahwe. Duwen kawehwehn senior pastor, a pahn sewese irail kan me anahne en tuhwong Kauno. Kitail wenewei nan sapwatail inenen mwomwohdiso en Krais nan MMC.